Mamak pasu, mamak cemburu, yang mamak kali mamak baru, mamak ahli cemburu, mamak ngolahan, cemburu anaknya sayang, mamak ngolahan, takut mamak kali mamak baru. Enjo mama si cangkok ordo yo malu sento sing pikir cang udah ngolah mama yo. Mama pesu, mama cemburu. Oh, tak yo. Yo. Ini mama kali mama baru. Mamaknya sih, mamaknya nih sih. Coba dua ke mama. Mama pesu, mama cemburu. Wow. Yang mama kali mama. Ya mama kali mama baru, mama pasti cemburu nenam. Mama murahan, cemburu dan dani sayang. Mama oh bidu Mama ngolahan, mama kali mama baru. Sakit oh.